ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯦꯂꯤꯃꯦꯟꯠ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯦꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤꯛ ꯃꯥꯁ ꯍꯣꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯠꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤꯛ ꯃꯥꯁ ꯌꯨꯅꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ एपिसोडꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ एटम अमगी मास एटॉमिक मास करमना होटकदगे हाइबदो अखोइना तमसिको किलोग्राम अमसिबु हंजन हंजन करोड़ करोड़क थुगाइरबा मतुंगदा ngसाइगी यामना पिकपा मचित अमखक 1.660539 into 10 to the power minus 27 of a kilogram से साइंटिस्ट सिंगना मसी एटॉमिक मास यूनिट कौरसी हाइना सेंबिरमेबा मखोइना असुक पिकपा मास असिबु करिगिदमक्ता पुथोअंबनो हाइरगदी ngसाइगी अपिक अपिकपा लेरिबा एटम गुम्बा मॉलिक्यूल गुम्बसिगी मास असि ओनबदा सिजननबा मखोइना पिरमबा नंबर ने मसिगी नंबर से कोइना सीडी फावा अदुम निंगजिंगा चिंफा पुरगा लेबिदा कानाबा नंबर अमा ओइरदबनेबा मसे कोइना समझलगा 1.66 into 10 to the power minus 27 किलोग्राम से कोइना निंगजिंगबा यारेबा असुमना नंबर से सांगदोगा सुम इबगी मुहुत्ता अखोइना किलोग्राम द इबगी मुहुत्ता मसे समझलगा मसी डेल्टन अमगा मानै हना हाइरसी हाइना साइंटिस्ट सिंगना अदुमाइना अमुक्सु पुथोक पिरमेबा अदुना अखोइना खंगदबसी डेल्टन अमगा 1.66 into 10 to the power minus 27 of a kilogram ga manai haibasi koina matam pumbada kaura roidabane aduna atom amagi mass atomic mass hotke high taragadi akoina atom amagi structure se koina ningsing badar kar tai atom amada koina nucleus haibama ugani nucleus sigi manung sida positive charge carry toba proton aduga charge carry toba neutron sing yaugani aduga nucleus sigi akoibada koiraga leiriba sing asina negative charge carry toba electron sing sibuneba aduna atom amagi arumbasi ngasagi magi mass si karamna hot kadage hair taragadi yam laina proton yauriba proton mayam dugi arumbane neutron mayam dugi arumbane aduga electron sing dugi arumba sing du loina bak tinjinnarakanda atom adugi mass fangani habasi isam samna irai laina koina khanbada dum thokpa wafam ne matang asida akoina proton neutron amadi electron sing asigi arumba sing asi khangba taragadi atom amagi arumbasi irai laina makoi sing asi tinsilaga phangba ngamani habase koina dum khanbada thokpa irai laiba wafam ama oireba proton amagi arumbasi akoina scientist sing na yam wana hotana yengma matamda 1.67262 into 10 to the power minus 27 of a kilogram oirega leirame aduna masigi number ase ngasagi piriba proton any element yauba atom amada yauba proton amagi arumbasi masi lumi habasi scientist sing na puthoba matungda mase koina yengba matamda masigi number sidi ngasagi dalton amaga saurakna manaraga leirameba ngasagi dalton amagi arumbadudi 1.660539 into 10 to the power minus 27 du aduga yamna nakna leirambanina proton ase koina saurakna dalton ama lumi na haireba adum tawduna neutron sigi arumbasisu yamna nakna dalton amaga lummaga leirameba aduna koi hauzik khangadabusi proton amadi neutron asi dalton amamam saurakna loinabak lummeba adubu electron gi mass di adukki matik pikman bagi magi mass si yamna insignificant oibadagi mayamna magi mass si neglect tawrakanda proton amadi neutron gi mass si khaktang oina consider tawreba atomic mass hotba matamda electron gi mass di neglect tawkreb hauzik khudam ama yengsi atomic mass hotpagi oxygen element sigi atom amagi mass se koina karamna hotkadage haibasi yengsi aduna oxygen gi atom amasi magi manung sida koina proton nipan yawi neutron nipan yawi aduga nucleus gi akoibada electron nipan yawi habase koina khangeba maduna akoina electron amadi proton amadi neutron gi masing je khangabani na akoina irai laina magi mass si hotpa yarani ba aduna atomic mass of oxygen equals to mass of 8 proton plus mass of 8 neutron si oirani ba aduna proton nipan gi mass ti kedore dalton nipan lumani ngasai gi proton amamam se dalton amaga chawrakna lumi hairabani na aduga neutron nipan gi arumbasisu chawrakna dalton nipan lumani adu taragadi makoi sing sitin selaraga chawrakna dalton taraga taruk lumani ba adna atom oxygen atom amasi magi atomic mass si chawrakna 16 dalton oirani ba aduga electron dugi arumbadi yamna insignificant oibadagi koina neglect tawreba zumaina hotpa matamda asummaina tawduna yamna laina
any atom gi any element amagi atom gi atomic mass puthokpa yaeba adubu akoina proton gi masing amadi neutron gi masing sidi karamaina khange na hangma matamda masi koina karai degi khangadage hai taragadi masisu scientist singna yamna wana honadana matam changna honadana elements mayam ama discover tawraba matungda mokoina experiment kaya ama tawdana elements singda yawba proton gi masing neutron gi masing singda moina loina thidok piramaga table oina koida periodic table haina pibirameba masigi periodic table si na koi akoi mayam चिंफा पुब दरकार ताएब असुमना कोई मचुगी इन्फॉर्मेशन दो खंगनी मतांग असिदा एटॉमिक मास होटपा तमबा मतुंगदा मथंगी एपिसोडता अनौ अनौबा टॉपिक सिंग पुदना लाक्चगे चैनल असिबु लाइक सब्सक्राइब अमदी शेयर तोबिरमु थैंक यू